Oce, yn ytrach na just postio pethau llun i fyny. O'n i'n meddwl swn i'n dangos i chi proses chydig bach mwy de. So, dyma ni ddangos chi. Dim yn anodd o gwbl. Mae fe'n rei therapeutig de. I fi, anyway. Dim effort. Os ti eisiau gallu di weithio fwy i fewn iddo fo. Ond fel arfer dwi'n just licio gadael allan fel mae o. Felly bod fi'n neud mes yno fo de. Y fwyaf dwi'n neud, y fwyaf dwi'n gweithio rhywbeth. Un peth arall. A dyna ni, 2 munud. O ia, mae mor hawdd â hynna. Ddim yn gwneud hwnna.
Rwy'n ar darn o ganfas efo llwyd ar y cefn yma'n edrych yn dda, yndi? Dwi'n ei wneud hwnna. Ie. Ac hein efo yma. A fel ydych chi'n gweld, dim yn cymryd llawar yn neud nhw. So, hwnna ar fi wneud ddoe. Mae hwnna jyst oedd rhywbeth guideline i fi cael mynd yn erbyn. Ond, na ni. So, peintio am heddiw yma. Diolch yn fawr am wylio. Hwyl am wan.